ga na ke ɲaŋo da. A ga no kappe ke ɲa wo dangani, xeerin kappen ŋa, kappe horomante, ke be go kiɲana katta arjanna yi, a ga ni ni'man kaŋa. Amin ya Rab. Ken palle, xo a ga nta sankono yen bane moxo be yi, Allah danku komo wurginto. Nanti kahumen sababu ŋa ni kebe, ken ni muhadara ɲa yi. Na me haqqila warandi, a ga gilli o sarananne, o xaranmoxonen ŋa, o xirisennen ŋa. A ga ni a Cheikh Timera, jazahullahu khaira wa atala Allahu fi umrihi ala ta'ati. Ko su ya ken pay moxo be, a ya ni sere kebe ga ni muhadaran kini, inshallah. A ga digamunu kebe kamma, ken ɲa ni al-amalul jama'i. O do ken naxa, o wa nuwarinden kalimanu ɲogonu ragana ne kini. O xirisen ŋa yere, o sarana, a ga ni Muhammad Silla, xo ho gabe ga tu nanti Ban Silla, a wa hadarni kahino yere, a ya ni ra'isu ŋa Jam'iyatul Umma al Islamiyya da. A wa hadarni kahino yi ke taxuraxeya, o wa baraka saxunden kalimanun ŋa, o wi loggeni ni kinayi, o na Allah ɲago da dangani wuyu gilleya Allah baten kamma tawhidin do sunnan kidimande. Ken palle, sere hillandi be o gari nayi, a ya ni o sarana, o xirise, a ga ni Ba Jambala ni maga, abqahu Allahu ala nusrati tawhidi wa sunna. Allah ga na wuyun putu tawhidin do sunnan ŋa i xidimanden kamma. A xawa yere, a ya ni jam'iyya ke a secrétaire ŋa. A wa hadarni, o wa nuwarinden kiɲandina xayi, o wa kuɲinden ŋa, o wa xere xere na dangani, na bismillah ke hadarra xere. Sere sikkandi be, o ga nuwarinden ŋa na jonko yayi, a ya ni Ba Modi Jabi. Allah ga no da xa wuyun putu tawhidin do sunnan xidimanden kamma, no ya xen dallandidi. A xawa yere, a xa ni suhu yogo yi ka ho ke noxon ŋa. Ku benu Allah ga honnan siraxi kamma, a na ɲi seren nan bire silamaxun ŋa dinan kamma. An xirsaxun na limaɲinten ga xurana dinan ga maxa, an ga hinna duro xotono, an ga n surmaden lagana na moxon sirondi dinan pasanden da, i wa gelli kahini kuɲayi. O na Allah ɲago dan ku xirsu, Allah ga na xeeri ɲaŋodi da no da o ya xen dallandidi. Ken palle sere naxatandi kebe o garini na baraka saxunden digamun lagani jonkoyayi. A ya gani o walidin ŋa, o sarana, o xaranmoxo, a gani Ba Isa Jawara, a ya ni raisu rabita. Rabita kebe gani key, a ya na raisun ŋa, a wa hadarni kahino ya yere. An ga na hayni katta ku xirsu du i banan be su ya, an ga ɲini su ka humanten ŋa, shabbat lihahum. I sinxudun ŋa i ri nan xura. I menu ga noxu su i ga nta dinan pasanden ŋa, i suhunu lam. Walakin tigen ŋa Allah da subhanahu tabaraka wa ta'ala, Allah kebe ga da ku suhunu lagani mara dinan xidimanden kamma, moga lenki dan ke taxura be, a ga na jokko di wuyun ŋa. Kahini haqatinu lixiyen ŋa, o nta mungunu do o ma yaxaren ŋa, kebe a ga yaxarun ka hon kanan kaxun ŋa, a ga no saxa yaxarin sire Khadija, Hajja Tambadu. A ga wa hadar nere, o da yaxarun kuttun suraga, ni kuɲiti a toxon ŋa, a do i ga duroxotoye be ya dinan pasanden da. Xo a ga nta sankono moxo be ya nanti, dinan ŋa a ra nta katunu nan pase ti gumbane, xo a ga ra nta hasene ti yaxarun xa bane moxo be ya. I hillan kappina Allah dan ke dina ragana hasa, kudo o na wari a ga wurugini kammundi, i tanan kamma a ra nta siruna ganti hilliya. Ken sabu dangani sado o ga kaliman lagana na sagandi kata muhadirin ŋa, sheikhin ŋa yere, a wa kaliman kinni. Tayyib, idan, Kebe o ga ri na yi a wa ɲaana ba'dal muhadara, a ga ni ba'isa kalima, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sasa o wa terenkene katta muhadirin ŋa. Sa do ga ri ni nan terenke katta muhadirin ŋa, xibaare ŋa yere kebe a liŋe ŋa ni sirisiri, terinkanon da, dinan pammanon da, na koy nanti katinu ŋa yere, katinu kube i jonginten ŋa sheikhin ŋa kebe ga ni muhadaran kini, i jonginten ŋa ta gurupun xibaare. Katinu kuwa yere, a muhadara ŋa na ɲa noqu be a di menu, i wa koyini jama ŋa nanti sere su ga kati munda, an na xobo kati ke wa ga gana 150. An ga na xobo 150, i wa n toxon sahana, nan do ma saha, ken palle i na laga na rondi a gurupu xoren di. Na sababu ɲa sere ga na bire duna noxon ŋa, an ga nta fayida wutira ke muru nan duya, an bire ke na hantay. Ken sabu dangani, o na here ɲa, o na ku katinu xobo, o na katu joynene groupe nun di kubenu, na hago dangani di, o kummane dangani, o raga katunu kisi killu ŋuttu ti digan xannu kubenu ya, ya Rabbi Allah ga na kun killu ne hondoda. Sasa, o wa kahini, o sara nanga, o xaranmoxo ŋa, a ga ni a Cheikh Silli Timera, jazahullahu anna kulla khair, a warni kininde ɲa wa ya, honga kebe Allah go warja xana tengaranga, فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الإخوة، موضوع المحاضرة: أهمية العمل الجماعي. أيها الإخوة، إن الشريعة الإسلامية شريعة عظيمة وكاملة، وعظمتها من عظمة منزلها عز وجل، وكمالها من كمال مبدعها جل في علاه. شريعة مبناها على الحكم والمصالح، فكلها عدل ورحمة ومصلحة وحكمة، وهي النور الذي أبصر به المبصرون، والهدى الذي اهتدى به المهتدون، وهي الطريق المستقيم الذي من استقام عليه فقد استقام على سواء السبيل، وهي قرة العيون وحياة القلوب ولذة الأرواح. كل خير في الوجود إنما هو مستفاد منها وحاصل بها، وكل نقص في الوجود فسببه من إضاعتها. Axini maremu xanani kapallemu. Kuɲinden dangiyen palle ti islamaxun kuɲinde a gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O ga digamunu dingira be, mo ga sefene dingira be, mo ga kaccana dingira be, mo ga xirfetene dingira be, mo ga maslanga dingira be. A yani nan kefi nan golli dome. A hammintaxu walla mun nafa. Nafa be ga danga kofonda. Xa ken kane wana tu islamaxun sharia ŋa de. Sharia xore yani a timmande. Sharia ke xore, a na do sharia ke yankandanan xore ɲa batte. Sharia ke timme, a na do sharia ke a deberindana, a ritindanan timme ɲa batte. Sharia ni a taxu gotoyen bane a kamma a do fisiren do fisironde. Sharia ke suna tolongontaxu ɲa, a suna nema ɲa, a suna siroye ɲa, a suna gotoye ɲa. Sharia ke noro ɲani. Noro kebe wallano ngo wori tey kandeye ɲani, kandeye kebe kandano nga kande tey. A yani killi tolongonte, ser sugana tolongo, an gana sigi kille ke kamma, an ga killi tolongonten kammay. Yaxen kura fo ɲani, sondommen bire fo ɲani, yonkin daxami fo ɲani. Xeeri suga duna a su kite ke sharia. Xeeri suga duna a su gosuti ke sharia. Naxasiye sugo maxay duna a sababunni o ga da sharia ke yebe yebeya. O ga da xonundi ɲaŋa, o ga da lampundi, o ga da folle laga, o ga da warno. Islamaxun sharia, sharia kebe Allah ga di faren xaytay Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, a yani bireyen tonte, a yani bireyen gondoma, a yani ay takken do wulliŋintaxun su kefi, kefi mey fo. A yani wulliŋintaxun sababu duna do laxa. Sharia xore yani. Anta tintono, a ga foroxe toxono, ma ga fo xore toxono, gelli dunanpi, a do laxaranpi ganta gada suriti. Na su fatanpanci o danŋa, na su xurando danŋa, Allahu ti Suratul Isra, "كل شيء فصلناه تفصيلا." Fofo dambe, o da su fatanpanci, fatanpanciyen po xulle. Ti kelli, gelli ke bangandinde yani, a do ke fatanpancinde yani. Ke maslaŋe, o ga wurundini fo kamma, a ga ke fini sharia nge sundi fini. A ga ke fini, ay fumbe i ga jama su, Islam, an ga islamin gollen kamma, a ɲoxo ɲoxoye ke an gan xawa terene moxo be. Jama su i ga di kittun kini me, kudo na Allah dale, na ke ɲa wurugi kammunŋa, a do na Allah dinan sanki duna tattuncu, ti Allah subhanahu wa ta'ala ga da wosu be ko a ɲana ti ken xanne. Allah wosu ni manne, o susu o jomo, o xarankonpo, o misidu, o kani, o sere bane bane, o jama, Allah ga do su tirinde nan woso dangane no ɲamerte, ɲamerden poxote. Axini filla أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Ŋa mulla suna ke ayatanga. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Wosu keniya, o suna dinan cigindi xambane, jama bane, wona maxa fete bakka mey. Idan dina kente telle o gama kefiya. Dina kente telle o gama gomu xanneya. Dina kente telle o foto kuwa gama kefi me na me ɲire xebane. Xo ke taxe me kundu, xo farlancallun karigi, xo o sumu, xo ho o hijuni. Allah ga toni deber dome moxo be de. Dina kente telle mogani deber dome kundu ɲe. Ke aya na Suratu Shura. Ke ɲani, ken xanta ɲana su moga na durxotoyu o godo kittun kini me. Moga no sappeni mere botundi me bane ti bane. Fumbe ga xo jamangolle a da jikkuni, a da tigiti fini, a suntoxo o ga birene haqqati kebe i sasa haqqati lixinte. Islamin xonnoncu su gedi kittun kini me na marenga, na marengaxu. Kudo na islamaxu mbonondi, kudo na islamaxu ngurja. Kannini sembenga, a ga sikki ken cembe kane. Gella gana ɲogama kefi axini filla, o gama ɲa bane axini filla. O gana banan banan cigi, kon banen toxo sikki, ken cembe kundu i gantan pankana. A xini filla. Duna fanqe be ga yi sasa, i ga tini duna dunkon panqe. Yahudin jama ke be i ga tini dan suhyuniya, i xa ga di kittun kini me duna. I xa ga fumbe gajaŋa. Dinan kille kebe ga no ŋa i ga tini salibiya. A ga ni croche wala croix. Jama kebe ga no i ga tini rafidiya. I ga bara Allah faren shari'a ŋa, i ga bara Allah faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Jama kebe ga no ŋa i ga tini alladin, al-ilmaniya. A ga ni ku be ni ga ti dinan tay. Jamanen tere moxo dina raqen tay. Duna tere moxo dina raqen tay. Sere be ga dina mullante le misi duɲa yi. Xa sellanke dinan tano. A do tubabu ni ngeri, i ga mere o ɲiɲoŋa, i ga telle i ga do xo be ni toxo yere. I go noxo. Xaytu ku ɲamburu tubabu ni ku. Ku su di kittun kini me, na manne gaja, na islamaxun gaja. Ay, i ga tini gajaŋe be yi maxa duna yi deberini maxa muru fotande. A ya ni silamaxu ɲantoxo fumbe i gan xawa gajaŋa. Na toxo ti ganni ɲimme, a da ɲi i ti haqilan gajaŋe kebe ga ɲi duna ɲeme. I ga tini soviétique do Amérique wala Occident i ta ɲemeya. Wacca sembi baane yan toxo yere duna gan xawi yimmen pakke yani islamaxu. Ke ɲa sabu nan nan cigi a ga wajabi o kammay. A gan patanta be su silami ɲaganan. O suna me kittullaga on ke fime, o nan jonkoyi katta kuyi. O nan ke fime, o no yimmentaxu gare. O na gare ke mantora, o na bangandi, o na sobintaxun bangandi, o na toran bangandi, gello gana kefiya, gare ke o di gana deberi, o su tora be go kitan. Allah subhanahu wa ta'ala ti Suratul Anbiya, بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Allahu ti, o na gare, o na tonŋu ɲa wutu na ɲa gulla, na ɲa mexellemme, na gare mbunu tey, na ɲa golle, na wara gare lullan kamma. A na gare lullan kara, birenŋa gare ŋa a na giri bakkano ŋa suna buruxe a suna bono. Idan kudo na garen buruxa mimma la budda tonŋun na ɲaano. Kudo tonŋun na ɲaano ma tonŋun jaman na ɲaano. Nti tonŋun jama. Baane baane fe. Ken ga na ɲi su o ranta garen da. A xini filla an katto da. Na toxo ti garen ke fiya. لا يقاتلونكم جميعا إلا xayande ko. Ma xayama ko. Kafirinin kun ta gajaŋa su. Hari ga na ɲi gajaŋa ke fini a mi ga silaminin kafu du. I ga telle Afghanistan i do kon daga. I baane an daga. I ga telle Suriya i do kon daga. I baane an daga. I ga telle Libya i baane an daga. I ga telle Iraq i baane an daga. La wa kalla, i na telle noqu tan daga kundu ɲa. Mi ga da silamini ɲogoni raga ni kafu du. I di su ɲa na ɲa kuru baane na tonŋun gaja. Akhini fillah. Idan ken bire, kan cemben no, kan jamani no. Allah jikken ga kamma, ɲeke a xen kamma, a ra ga gare ɲin kollan karna. Axi, o na maxa muru sere tana silamini ku jama ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala diya moxo gomundi kudo kenŋa. Ke ɲani, o na mulla o ke taxe kundo na ɲa sababu Allah dinan demande ɲana. A do Allah subhanahu wa ta'ala dinan pincane, a wure wutunde, na wutu kammu. A do na ɲontondi baka Allah subhanahu wa ta'ala dinan. A do na Allah subhanahu wa ta'ala nan xirindi katta dinan ŋa na dema. Ken xa ɲana ti Allah subhanahu wa ta'ala a xoreye ɲa da wurgintaxu. A do na Allah subhanahu wa ta'ala dina ke na sanqi kara wo kara. Ken xa ranta ɲana su mogana kefi. A ranta ɲana su mogana ɲa bane. Ken lanta ɲana o me soxinto geni, o bogumanto geni bakka me. Ke fi kundu na ya xen bagandi a hataji katta sembe ɲa. A do bereke, a hataji katta ke ɲa. Ken xa sembe a do bereke maxa muru banan banan golle, a kitene jaman golle ɲa. O suna ɲa xambani. Gelli ke bane a gana ɲa jaman gollen hammintaxu walla nafa a wase. Axini filla, soninkaxu ɲimme xotte a na manne tu. Haro ku leminaxu, o go xoro moxo be, o debu. Ay lemine sugana sare, jotayam, mellemayam. Ando ke ɲa ga ɲana lappe, i na xa koyime, xa yana lappe, xa yan gilli dome, xa ga xenne dome, i deber domane. No serandi jama, axini filla. No serandi kafo ɲani. An na ɲini kunŋa hari yigeye dome. Salli ɲigeye, in deberin domeya. Ɲaxa ɲigeye, in deberin domeya. Kofo ngolle, in deberin domeya. An ga ɲini kun xa kamma kofoyino. An ga ɲini kun xa kamma i kofoyino. An ga ɲini kun xa kamma i kofonno. Lemunun kofo maga njofe yaxambanu. Ken ga na dangi xirsun kofo ŋono. Axini filla. Ken ŋa xati, sere bane ɲi, jaman ga na golɲa ga kebe kitana, sere bane ŋa kitana, a ɲa kitan do manne, a ɲa kitan do demande ɲa. I na daga, i na te soxanda ŋa mbane ranta soxono. I na te tifanda ŋa mbane ranta tippi. I na te fatanda ŋa mbane ranta fatana. I na te ke yille litanda ŋa kani ŋa mbane rama ɲariti. Axini filla. Tagandi ngolle gana giri. A suni kittun kini me i na me xirinden deberi. A suna me ɲi golle be gan xawa deberini koye walla xaso i na deberi suxuba bane. Axini filla. Soninken xoro kunduwa, ando ke ya ngiri, ando ke ya logunne. Keni o gana ɲo debuɲa. O gana me ɲi debi xoro ku o gana taxu. Ay, an ga debe su ɲini kofo ŋi maxa. Debu ku su kofo, an ga ɲini su i kefini kofo xoro bane, a ni soninkan kofo. Debun su i ken noxo. I gana tere, i gana daga tunŋa, i gana me ɲi, i tonŋundinten nta Gambiyan gankaxu, i tonŋundinten nta Senegalinkaxu, i tonŋundinten nta Malinkaxu, i tonŋundinten nta Leginenkaxu, i tonŋundinten ni soninkaxu ɲa, an na ɲi i ga soninkaxu be taxundini. Jamanu ɲanke fini i su soninke bane yani yimmen, soninke bane yani modi. Axini filla. Ke ɲanga su Legine. Daru, ama dalla. Ke ɲanga su Sefa Dugu, Sarlo, ama dalla. Ke ɲanga su Kongo kebe i ga ti ndanga Zaïre, sasa i ga ti RDC. Ke ɲanga su Kongo kebe i ga ti ndanga Brazzaville. Ke ɲanga su jamane kebe a ya ga legeri soninkon kofo xoore nga de me ɲi no ŋa ga sanqi, har sa kofo gama kefi, a ya gani Angola. Axini filla. Soninkaxun tonŋundinten ti ke ɲa axini. Gelli sere gana rindi katta katta fo kurumba. An xirindi katta fo xaseya. Kisimeni ndo mameni. I ga tera kamma, i ga golla kamma, i ga di bire ndebera kamma. A ga da kebe nefiya o do wori axini filla. Na toxoti bane, an ga na do bane kofume, a ɲana filloa. Xa ke feti Allah xallende, Allah bane a do bane fillo fede. Axini filla wona ken pam. Ke ɲani jamangolle, o nda kefi nan golli dome, sembe ɲani, barke ɲani. A na sembe ɲa kinni, a na barke ɲa kinni. Allahu subhanahu wa ta'ala ti silamini danga, xara xa moxo gomundi. Xara ga moxo su da ga sembe kinni xa yi kafirinin kane. Idan Allah do xaramundi yere, nan torante kafirinin danga su mogan kefi o ga ɲa kitti bane. Na toxoto gana kefi o gana ɲa kitti bane, ke ɲani sembe. Ke ɲani kofonni sembe ɲa. Nan pete bakka me na me soxi lampuntaxu ɲani. Allahu subhanahu wa ta'ala faren jaabi nemando muronga kamma, yadullahi ma'al jama'a. Allah kitte a kefini jamaɲa. A yawrene Allah ni jamaɲa demana subhanahu wa ta'ala. Allah sembende a ga ɲana muminin kofondanga. A yana ɲana muminin kofo kebe i meraganto geni, i kofmanto geni. I na Allah demanden kita sikkante i tonŋu ɲani. Farenga sallallahu alaihi wasallam a do koyi hadisu nga nanti, لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله. Nanti jamante gilli, gelli ɲummotonu, i ga me demana tonŋu ɲa kamma. Sere be geni soxi, Allah nta fo torni, Allah nta har bane wuti maxay. Kundu ɲani duna wucce ke mu mancuma, Allah subhanahu wa ta'ala kiten, kiti legerinte nganari ko tane. Ke ɲa sabu dan nan cigi, i ga da muminin jaman xiri, i ga da sunna dunkon jaman xiri, الفرقة الناجية. الفرقة الناجية. I di xiri jama kisinde. Jama be a ga kisin duna do laxara. Tigede me mugu tonŋun kamma. Tigede me mugu dankanaxu bane kamma, a gani sondon tappe i ga tini aqida. I su gede me mugu almami bane ya. A ga woreni kane, i su ga ɲamernden batta. Allahu subhanahu wa ta'ala ti suratu Ali Imran, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Xa su nan tigi ti Allah kacce, Allah dina ɲani, Allah kitabe ɲani, Allah fare ɲani, Allah sharia ɲani, a ni kacce ke. Xa su nan tigi ti Allah kacce, xa maxa fete fete bakka me. ولا تفرقوا، أي ولا تتفرقوا. Xa maxa fete fete bakka me. Allah do ɲameri o nan kefi o nan ɲa jamaɲa. A do kaba nan fete fete bakka me. Ke jama be ga xirinden deberini katta Allah subhanahu wa ta'ala. A yana a xini, a yana surmaden po sembente. Kudo no kiɲa muri fo, muri fo kebe a wuruginte ɲageni. A ya gani nan golli Allah dinan dangallo Allah ado Allah dinan sankinde. Allah subhanahu wa ta'ala to dan, وتعاونوا على البر والتقوى. Xa da me dema fisir ɲangen kamma ado Allah kande. O na me dema ti soron xirinde katta Allah banan na xo i ga tini tawhid. O na me dema katta soron xirinde katta i ga tini kebe dan al iman. O duguta? Na. O no me dema soron xirinde, katta kebe i ga nanga tawhid, Allah banan naxu. O na me dema na kittu kini me, katta soron xirinde, i ga tin kebe danga al iman, a ni tongondiye ma muminaxu. O na me dema, katta soron xirinde na halalen korosi, bakka haramen noxo, na lato bakka haramen, na me dema soron xirinde katta na wardo Allah faren cunnan battenga sallallahu alaihi wasallam, na lato fi joppanto, a gani i ga tini bida. Na me dema, katta soron xirinde na soron konundi i ga tini kebe nanga filla kappe shirk. O na soron xiri katta tege jikunin posiru a do golli suru ndebernde. Na me dema katta Allah farlani i siginde. Farlani kubeni Allah subhanahu wa ta'ala ga digallen ma xu yummotonun danga na kun farlani kungi dam. A do muri fo kebe a kallamunte ɲageni, o ra ga yaxen bagandini moxo be, a na Allah sharia ŋa na wurundi ɲeke yaxen kamma, na terendi ɲeke yaxen kamma. Na joppa gelli tuwaxu murunde, tuwaxu kebe nafangaye. Ken tuwaxu xa murunde, o ga bakkati kille be nan jofey, a yani na nxirindi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Na sorollondi Allah dina jama jamo, na ɲamerin ti fi surontaxu, nan kabandi bakka fi xonintonŋa, na jakka naburundo sadaxanin kofme, ni taxandi ni kini soro be ni iya digan xawa, nan giri nan xonu nan daga na li kudo silaminin ciroye ɲaga fofo, a do silaminin xidimande ɲageni ma i golɲaŋinde ɲageni. Kudo nan katu jofene finin torlolle i ga ti islamaxun tore kammu. A ya gani al jihadu fi sabilillah. Na ɲoxo ɲoxo Allahu subhanahu wa ta'ala kille. Na jihadun deberi, na durxotoyen deberi Allahu subhanahu wa ta'ala kille. Kudo bononto kutu be ni ga toxo o ni ri katta Allahu subhanahu wa ta'ala dinam. Ku muri fo wurginto kundu. I ranta timmene su. Gantati o gana jamangolli. Gantati o jomon gana ɲa bane. Na durxotoyu ni kofme. Gollu kusu na sigi boten tabak. A yani jama wona taxandi. Ku katta kiyada nga i na sigi tey. Ku xa katta kiyada i na sigi tey. Ku xa katta kiyada i na sigi tey. Ku xa katta kiyada i na sigi tey. O suna giri do me tabane, a yaxen na bugu tabane. Xa gana ɲa jama bane ya katta fi bane ya da. A katta sikki ke ɲa fi kuttun cu i me takkini a xini filla. Ke ɲani, jama ɲani sembe, jama ɲani, a ga yimmotonu ku maxa fogun ni ɲeɲaxen kamma, i ra ga sikki tanin kamma, i ra ga duna ke alhala bure, i ra ga faraxun. A xini filla, ke su kundu, nan katu duna faraxunu, a ranta ɲana su gantati buguti kille yogo. Ken buguti kille, i ga tini manhaju ahli sunna wal jamaa. Sunna ganko, a do silamin jama kebe ga kefi, lesli baneni, gondon baneni, fi bane, Allah subhanahu wa ta'ala dina, i su ga ɲoriya, i su ga gemiya, kunga da finin pamu moxo be, i ga do xottun pamu moxo be. A ma ɲa nanti an ke nallo internet ta, an na Allah subhanahu wa ta'ala aye yogo wutu, an na famu a ɲimme famuye. A na ɲa ma wutu xaranmoxe. Mana hadise wutu ta, na famu an pamuye na ɲi an ma wutu xaranmoxe. O nta do kenŋa. Ken peti tuwaxu. Tuwaxun ni, tuwaxu kebe an ga daga xaranmoxo bura birante. A ga ɲaxon kane, a ga buttu, a ga sowono, a ga soyini, a ga wunu, a ga dullunu, a ga daxunu, a ga sahantanbalaxunu, a ga sahana, a ga wundini, a ga xenxene, ay kebe sere ɲageni a ɲaxengaye, an ga tegeye ke xa wuttu do Hadisun do Alqur'ane batte, ken ɲa n tuwaxu, axini fillah. Ken ɲa ga fi tuwaxu nta maxa. Tuwaxu ngebe ɲande. Allah faren ti Allah ŋa ɲagana tuwaxu be ga nefene. Ŋa tangey murinta ŋa tuwaxu be ga nta nefene. Na toxote an ga na ro internet. Daraba arabin xanne a wuri a na katu. Xalas. An ga na ro internet ŋa. Daraba, an na famunu daraba. Xa kudu an na wutu xaranmoxe ya na ko ŋa nda ŋa, an na daraba ke deberini kan moxo yi. An katundini kan moxo yi. Xaranmoxe ke yan katta koyina. A yan katta misal nan da ŋa axini fillah. An na famu do xotten batten. Xa ɲimme bane a ga na wutta ɲimme. Ken ŋa daraba arabin xanne a wureni daraba ya ta. A katu, a katu a ni ta. Idan a katu a ni ta, ken ga da fumbe bonondi o do wari. Axini fillah, bire noxo an ga na botu a ga da fumbe bonondi o do wari. Allahu subhanahu wa ta'ala yo kabana yo konundini o nan pete bakkame. Na toxoti fete bakkame a na sembe ɲa lampundini. O ga kebe muruno a no filinkana bakkeya. Allahu subhanahu wa ta'ala ti Suratul Anfal: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Xa maxa fete bakkame, xa maxa me sosa, xa maxa me futu finiŋa. Xa ga na ken deberi xa xaxantaxunuwa, sakoyen telleya. Xa ga kebe muruno a bonno xa maxa sankunu xayya. Xa semben na daga. Xa semben ga na daga bane xonnoŋa, ay in xani. Uhudi kotan ke ɲa ɲa axini fillah. Jama sante kebe ga ɲa do Allah faren batte. Uhudi kota ke ɲa ndi kita. I de me soxiyata. On cigi yere on ɲanka, on cigi yere on ɲanka, on ɲanka. Xalas yanki daga. Allah faren ga ta ngeti nan cigi rexe be, sigi rexe ke wara. Kafir nilli i dini axini fillah. Allahu ti xa ga na me soxi bane ta. Xa xaxantaxuna. Xa ga na xaxantaxu bane ta, xa semben dugu tana xayya. Xa ɲan sembera loxo ɲa axini fillah. Ke ɲani bogumeye a do feteye, a ga na gaso naxaŋa ta, o semben dugu tono ya. Sembe kebe o ga hata jineyi, o da nan teŋi xonnoŋa. Semben xa ga na dugu toyita, sigerexe ke gere kebe tirindi a faraxini. Ni nde ɲaga ɲoya xon kane, a ɲana xosonde ɲa i no xosono axini fillah. Semben na jamangolle ɲa. Jamangolle o nda kefi me Allah jama, ngira kon xadaŋa ti bane, ti bane fillo a. Naxato ti naxato seguwa. Kene lada ɲa de. Me o nda daga Allah sharia. Bane ti bane fillo fe. Bane ti bane tammuwa. Axini fillah. Bane ti bane tammuwa. Ke ɲani Bedri kotaŋa. Farendi sahabeniŋa i ga gaɲe Quraysh gankon kamma. Na toxoti bane ti bane a ɲa tammu. Ke ɲani di kafir ni ŋi dini axini fillah. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa ga na ɲi keme xarayi wujune da. Ke ɲani Allah fare sallallahu alayhi wa sallama a ga da kuren jaten tirindi. I ga ti komo sikki do tammu do fo wani. Allah fare muɲi a ɲaxali. Kafir nin kuren ne manne me wujune do fo wani. Allah faren coyi a muɲi. Na toxoti yirige kebe ga koŋi islamini ŋa, a yan pungu kafir ni ku yirige. Na toxoti keme ke, an xawo gemme wujunu sikki kafiri. Keme ke nan xawo gemme wujunu sikki kafiri. Axini fillah. Ay, komo ku sikki, afwan. Komo ku sikki nan xawo gemme wujunu sikki kafiriya. Na toxoti keme su a gemme wujune kafiriya. Xa kafir ɲa wujune a do fo. I kuŋo komo sikki do fo. Allah faren ti o di dampiya, o yan pungiya. Ke ɲani faren ŋa muɲu. A soyi. Na toxoti ni nden na adam. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa ga na ɲi wujune, xa ga na ɲi keme xarayi wujune da. Ha. Ke ɲana kota, Komo sikki do soro tammi do fo, i di wujune do fo sere, i di katu. A na ɲi komo ku sikki, a do soro ku tammi do fo, sotu fonti maxa ganta ti sini sikki, tanɲere ɲogome. Ke ɲa ni hari ga telle Badri na giri Medina. Allah faren da ɲa ɲogome yogo soro tammi a ni me faraxu de. Kuna sotu katere i na yanqa, ku xa na tere, kuna sotu katere i na yanqa. Sini filli bane a ni maxa kure ke ma. A xa sinne gajaŋa na ɲi. Gajaŋe kunto yogo ni maxa. Mexen doroken ti maxa. I ga rondini a kota, i ga kisini tammunŋa i bununde. Ke su kamma kafirini wujune do fo, i sinin timmanto ɲani, i ɲogomon timmanto ɲani, i gajaŋe ken timmanto ɲani, mexen doroke ɲana su. Xidi gomu, ku be ni feto duru, i kiti duru, i gi taniŋa. Ku be ni ga sette, i mexen doroko ŋiya, i gajaŋe kungi kittenŋa, i di katu. Na tanɲere sere keri gelliya, na tanɲere yigu xore raga gelliya, yigu xore ke su, a su na kafirin xirsay. A kota, kafir kebe xa ga toxo muki ga tini Umayya bun Khalaf. A ke fini ku be ni i ga di kittu ɲa ti falleya. Bilali an da kutten kiɲandi, parce que a kama ɲigo ɲaya ya ga ɲa torono, ay biranbe a ga kafiraxu. Faren paba be i ga tini Abbas ibn Abdul Muttalibi. A kota ke fini kafir ɲa i daraga i da kittu ɲa ta falleya. Ken palle ya na gari tubi a xini filla. Idan kema gosti fofo ganta ti jama, ay silamin jama nga kefi Badri kotanŋa, me soxirante i mu filli naxa. I ti Badri gajaŋe nafexi bane me tewe. I ga tini silamaxu ku be ni nafexini, sere bane me tewe Badri gajaŋe. Ke ɲa ni problème su ma silaminin kini. Xa Uhudi gajaŋe nafexinin tewe. Nafexi banan banan ŋu be ni ga ma yille do Ibn Ubay batte. I ga toxo gajan baran. I toxi jama ke. A xini filla. Kuɲando soron condo mun jixi jaxa. Ni sondo mun pilinka. Ni sikkandi. Yo, Muhammad xa ga ti ke har so ga ma wori. A xini filla. Allah subhanahu wa ta'ala ke fin jama ɲa. O ga na ɲa jama, ay o ray fofo da. O ga na ɲa bana bana, o ra nta har bane da. Ande jakka naburu ku be ni o gi bagane kundu. I ga na ɲa milliard, banna sudi jakka nta andi kara, anta har bane na fani silamin ko foki. O ni ke ɲa bideye sasa. An na jakka ke wutu, an na kini miskina ŋa sasa xumbene xadi an na wori ɲagen. A xini filla. Barke niya, o ga na sunduku jakkat ndeberi. Jakkan kesi, o ga na ke ɲa deberi. Jakka bagandi haqqati ŋa na kiɲe, xo Allah faren kiye ŋa haqqati ga ɲa su kappe me rexe bane. Na su kafu me kitti bane. I na miskinan cu su xiri. I na sar suga i nan xalle kini. Ke ɲa ɲi batten toxo sirin sirin ka. Dinante sere bane su ni jakka mulli kini. An na kinni yogo ya ni yogo futunuwa. Ke ɲa ni an ga na kini ke xumbene an na yogo tana wori. Ken na ri sigi. Xumbene falla an na yogo tana wori a ga na ri sigi. Na toxo ti jamangolle barken ni ke ɲa yi. No jakkani ndomu taxandini. Ɲiɲe ke ya xen kamma. Ma miskinaxun na mburxe bakka silaminin kofon noxo. A domu ɲaana. Miskinaxun na mburxe bakka silaminin kofon noxo. Bannani ɲa na jakkan kofume, almami na kofume rek bani na xirindi serentere ni jakka mutu. I di yaxambel ni ɲixundi jakka. I di manan kummen kini fonnan xayunŋa i na ngolli ti jakka. Omar bin al-Khattab kiye a ɲa, Omar bin Abdul Aziz a kiye a ɲa a xini filla. Kotanbe, Alkaba ga bakka silami mere, a ga ri no ku mere. Ken bire Alkaba fonnoxo ke fakkan ni kanŋe ɲa. Kanŋen po sire a fakkandi ke ɲa. Faren ga toxono, sahabani ga toxono, tabi'in ni ga toxono, magari no ku, o da su yiga. Su ɲeme. Xatini yigande manne ceku. Ceku. Xani ke ɲa ko. O da su yiga ceku. O an katina bure ɲigana. Akhini fillah. Billahi alaykum, o suyutu nanti ken kota. Lenki lenki banna be ga ɲiye ke yaxen kamma, a ga jakkan bagandini, a me banna me ɲiye yaxen kamma, a kota a ga jakkan bagandini. I ga ɲi nabure ke be kappa me i ga taxandini, akhini fillah. Nabure ke be lenki bannani nga bagandini a ga ni jakka, a yan pun ken nabure tani 12. Akhini fillah. Manne ni kun xallenga di miskine ni baga, ku xallenga mo miskine ni baga. Allah subhanahu wa ta'ala xato danga kesuwani. A ti de follo ɲiye ke yaxen kamma fo fo o ga lefine. Haro ga miskine ni ɲigandin ti kebe, Allah ti doro yere. Denge ɲungan xawa birene kebe, Allah ti doro yere, ama konto. Fu ɲunga birene kebe, Allah ti doro yere, ama konto. Siyan ni nga birene kebe, Allah ti doro yere, ama konto. Fomu nga gunne i ga birene kebe, Allah ti doro yere, ama konto. Soron xalle ke ɲa kontonte. Soron be a ga ti xadim botu. Akhini fillah. Makkan konti i ga na Allah subhanahu wa ta'ala botu. Na soro ku ladanindi alhaala ni di diina ni ŋara. Soron curini xeniya Makka i ni sanki. Allah subhanahu wa ta'ala ti a katte ɲaana kammoxo. Xa da Allah xosen deberi biranbe xa ga kafiraxo. Kafir ni ma katta xa danŋa, biranbe xa ga na la ilaha illallah, kafir nga katta xa danŋa. Ya salam. Akhini fillah. Ken bire o ga mullongol ɲa. O no kittun kofume. O na jama, o no jama ɲa bane. Ken ɲan jama berken na ya. Jama, haro ke me ɲiye kundu, Allah subhanahu wa ta'ala dine man canki o kamma. A dine ma, a da sanko kamma. Malaika ndo yori ma kan xote. Akhini fillah. Jama, tenkuyen ne ke ɲa, akhini fillah. Jama, kilu taxuye, a do butu muradin ne ke ɲa. Jama, naxadu gankaxun ne ke ɲa, sebetiyen ne ke ɲa. Jama, memuken ne ke ɲa, akhini fillah. Ma hari gana ɲa saferiye ɲa. Allah fare sallallahu alayhi wa sallama, a ti xa gana ɲi saferiye, xa gana ɲa yimmu sigi, xa da sere bane sugandi xa kanei kananke, xa na ti a ɲano o yimmanke. Idha kuntum thalatha fa amiru alaykum ahadakum. Xa gana ɲa yimmu sikki tere kille, xa da bane ɲa xirse. Xa na ti a ɲano xirse. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, alaykum bil jama'a, fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiya. Allah faren ti daga ɲamari xa nan kefi, xa na ɲa jama bane. An da har turuŋen ŋori ganari 10 song, ganari fo mumu, kebe ga lato bakka jama ke a na yigan. Allah faren ta do turuŋe kebe ga gunneŋa de, an ta do kenno. A na do soron turuŋe ɲa, xayi soron turuŋen to ani Iblis, ani shaytan. A katta silami bane ɲa da ŋa ŋa na boxi bakka muslimon jama, akhini fillah. Ken bire yo kamma, o nan kefi, o no kittun kini me, nan kisi geli fitna ŋa jama ɲa, akhini fillah. Na toxo ti an ga na ɲi jaman noxo ŋa, an ga sere kitana gan cimmandini Allah. Imma ta golle, imma ta digan xanne, imma ti a moxo. O ga na ɲa jama ɲa, an ga sere kitana gan cimmandini Allah. Mana ko ŋa nda ŋi nene, manna wara mu a moxo, manna wari a golle. Akhini fillah. Na toxo ti o ga na ɲa jamanta, an ga ɲa keme jerinte, an xa yego walla a ga jerinta xunta. Ke ɲa ni kebe gan xotan Allah mbatte, an na ti jaxa sere no a gan xotin xaye Allah mbatte. A dan cimmandi do Allah subhanahu wa ta'ala, an xa na fo kafangallan batte. Jaxa sere nan pesinga jiku. An xa na feri ɲa, an nan jiku ŋa na faraxu da batte. Ma, a na ɲameri, a na ko ŋa nda الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. A na ɲameri fi sere, walla a nan ka bakka fi bure, akhini fillah. O ga na ɲa jama, manga da sere kita a ga noxudun xullaxu nanda. O ga na ɲa jama, manga da sere kita a ga n cawaran naxu. O ga na ɲa jama, manga da sere kita a ga n kappa duya. O ga na ɲa jama, manga da sere kita a ga yontondin bakka ŋa mantora be ga tengina. Akhini fillah. Allah faren ti, الشيطان أقرب من الواحد ومن الاثنين أبعد. A ti shaytane, an tintonte sere bane ɲa. O ga na ɲa yimmu filli, Allah ten no i ke ɲa nan xoto. Akhini fillah. Ke ɲa ni, o no kittun kini me, o no kofoni ɲa bane, o no jama ɲo bane, o ga na ti, o na ɲa jama bane, a wure feti kofo lemmun ta ɲa nonde, ngiro debunŋa i sigi moxon kon xadan. O kanan ko, o xirsu, o serefono, i ga ɲo debunŋa, i gi organiser ne moxo be. I ga ɲi gomundini moxo be. An lemine su ga na sare jotayan. Xa kun kofo, ku joto xa kofo, ku joto xa kofo, ku joto xa kofo. Ku kofo lemmu su, i su telle me ɲi kofo bane a deben kofo xore. Ke ɲa ni o ga jama lemmu be ni deberni, o ga xaran kompo be ni deberni ganta bana. In xawo ɲana kitti kinne ɲa o sunantere don. Madaris ni ku, Soninkan madrasa ni, o sunan xawo ɲana programme bane ya o ga xaramundi. O nan xawo memuku, o su ga xaran killi bane xaramundi. Ke ɲan xawo, akhini fillah. Tahfiz ni, o sunan xawo kitte kinni meya, programme bane o suna tere, akhini fillah. O sunan xawa biro bane nan xawo ɲano maxa, maktab bane nan xawo ɲano maxa. O su ga me ɲiney, xasu sikki su wa gani sine, walla sine, xasu sikki su wa gani, o ga taxunu, o ga finin koyni me. Allah subhanahu wa ta'ala na do ke ɲa, جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ay, o da xa ɲa kutuyu kutuyu, na xa ɲa xabileni, na xa ɲa jamanu, na xa ɲa xillu, na xa ɲa xannu, na xa bogu bogu me wure kudo xa na me tuwani. A ma ɲa xa na me xoni, xa na me hasidaxu, xa na mbarame, xa na me gaja, kempe. Xa na tu nanti ke jama yan kate ke de. Xa na ken golle kini ken jama. Ke jama xa yan kate ke da, o na ken golle kini ken jama. Ken nin jama xa yan kate ke da, o na ken golle kini. Akhini fillah. Ke na sigo danga yere, ke na sigo danga doke, ke na sigo danga doke bange. Akhini fillah, kofon deberini kundu ɲa. O ga na ken deberi, wuccilamanne noxo wa nafangal. Wuccilamanne noxo, o ya nafangal la, akhini fillah. Wuccilamanne noxo, simme yu yogoni yerinoyi. Nga kebe murunu Soninko ndang. An ga na daga Mali, Soninko ɲirige loxe ɲa. I ke fini xabila xoɲa. An ga na daga Sénégal kundu, an ga na ri Gambia kundu, an ga na daga la Guinée kundu, Guinée-Bissau kundu, an ga na daga Côte d'Ivoire kundu, an ga na daga Mauritanie kundu, an ga na daga jamane su Soninko nga no yirige loxe ɲani, an ga na do jaman kuttu, an ga na do xabila kuttun katume. Kembere jamaroxen xa gajaɲo kenni manne. Jamaroxe, a gajaɲo kenni manne. Akhini fillah. Ayani Allah da ɲa, o ma ɲa lenguru, o ɲa lenciru, duru xotonto, o ga na ɲa noxu su i gi kittu norno. I ga tini Soninko, o do roxoye, ti manne. Ayani na futten kosi, nan daga muru, har jamanu ku noxon be, jaman palle. Nan daga muru na nabure ke kof me dana litaxu. Xa ken nabure taxu moxo. Ken nabure taxu moxo axini. Ke ɲan toxo da. O da taxuno jamanu kuyi kammoxo. Ken ɲan toxo da. Ken ɲan o da taxu moxo jamanu ku axini filla. A yani o no kittu ɲa bane. O na sigi bire a bogoti killun kani. O no kitten coxu bire n bogoti killun kani. Imma jamane ke o na biradin killu o na saxa kani. Ha. Ken ŋa sere bane ranta deberini, kofo ɲan kata deberi. Soninko ncuna sette bane deberi. Serenta maro kitano a falle. Walla serenta sukkara yigana jamane ke wa falle. Walla serenta te kitana jamane ke o ko wa falle. Walla serenta courant kitana jamane ke o ko wa falle. Walla serenta ji kitana jamane ke o ko wa falle. Kuwan toxo dan gollu beni o gan xawi deberi. O gam kuwa deberi semben toyi jamane. Sembra loxo nga da semben kita jamanu, anga da Yahudi ni ŋori duna sugi kitenga, i di kitten coxu kuwa kamma. O gana ɲi na bure muruniya. Gajan xoro ku ga ɲana haqatimbe, soron kori degi ya sumundi. Jamanu kori, i degi ya sumundi. Ku ɲana banque ni. Banque fono be ga ɲeri Yahudi ni ɲa fodi. O ga da gajangun deberi, o na burun cu suga ɲeme, Europe na buren cu suga ɲeme. I ga da me keri, i xabila loxo, i na buru ɲeme, hari biradi, a ma ɲi kitene jamano yogo no xo Espagne. Espagne soro ɲa ɲi kalla, xo soro nge ɲi kalla Éthiopie moxo be, xo soro nge ɲi kalla Soudan moxo be. A na ɲi fofo mi keri jangiro, i ranta jare. Na toxoti na burente jamane. I daga Yahudi ni ɲa sumundi xaalis. Kudo i nan ɲille kotunu i jamanun deberi. Axini filla. Gelli ke Yahudi ni nga setto fallun kam. Fofo gana lingi da duna yi deberi. Xayitu silami. Feringi jen haramun te ɲana maxa. Xallanta kono kafirinda nanti nte yige nan xolle parce que feringi ji gana ɲana. An gana daga France Yahudi ni ke ɲa komo wa nasara. Yahudinti i yige fo kutunti wa nasara lebo, a lebo. Yahudi. Anta yigenti wa nasara kudu. Anta yigenta fourchette. Axini filla. Annati Yahudi nanga manne so bunnan ci ganga anta soreni wa nasara mbarama. Anati feringi ji gana ɲa. Axini filla. An ken cilami gana ko ina laqqen bo man toro. Allah nta kono. Axini filla. Ay, Yahud ni fofo gana lingi danga jamane ke i debari. Duna susu gana kefi i bane. Duna su gana kefi i bane. I ray duna su danga axini filla. Ay kefini yalli jamangolle hamunta mamu nafa. Ada faydani. Ada ga yitiremme be kinni, ay aga nafa be kinni. Ayani o gana kefiyani sembun cu suna kefime. O gana kefiyani xadi mecce sugaye o na katu yigo kitane. Inda ti courant yogo fay. I gana ti ji yogo fay. Plombier yogo fay. Carreleur yogo fay. Peinture ndana yogo fay. Tagandana yogo fay. Docteur yogo fay. Yirigandana yogo fay. Axini filla. Ken kiteni jamaɲa. A na ɲi o ma bogo ga daga xara xara nan daga murundi. O batti bane ke yare. Haju ke suna jare. Ken katta ɲana ko foɲe. Ken ɲan sere bane sugaye. Allah dinan kidiman tancemben kempande. Adan kotu dan kempa. Xo Allah farenga sallallahu alaihi wasallam ga to danga. Sere bane sugaye anna boteya silamaxun da. Sere bane sugaye anna boteya silamaxun da. Ken ɲan anga bote kebe, anna bote ke suti. Ay bonnen na maxgir tambange. Jamangolle axini, ay, ayana hadamremmenga, ayana aximan koyne. Hadamremmen ni ximan tunu, jamangolle ɲa. Xo, ay, aga hata jini kebe, aga tunu sertan ni ɲama. A do timme, me timmande, a katta gasunu jamaɲa. Hadamaren bane suntano ŋa fofo su sembe ga. O su i kento. Hadamaren bane suntano ŋa fofo sembe ga. Antano. Harangana ɲa yaxan ban pakka ɲa. Fofo semben tan. Alla nta fofo su da. A yan katta foyogo a da. Alla nta foyogo da. O nda kefi an ga n katta kebe da, an ga ken na kini, Alla ga nta kebe da, an ga sertan na kini. Ken xara ga nta fumbe da, an ga sertan na kini, akhini fillah. Sahabe ni ŋal halan pay. Yigu xore yogo i kefini, i ga tin Khalid bin al-Walid. O ga na da gajaŋe wala finaya. Ha. O ga na da jihad fi sabilillah, wala finaya. Sayfullahi al-maslul. Alla kafa busunde. O ga na daga tafsirul Qur'an, o lefinten ni Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu. Hara ga na ɲa lemna lamanne ɲage. O ga na daga na al Qur'ani xara, xara maxa gumunte, o lefini aya, o lefini Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, ibn Ummi Abd, akhini fillah. Alla faren ti sere be ga mulla na al Qur'anen kita. A xayi xayi, a mullu mulle, a kurumbu kurumba, a ga begi seneqe. An na xara Abdullah ibn Mas'ud maxa. O ga na lefina halalen do haramen bugume, o telle Muaz bun Jabal ya. Muaz bun Jabal. Yaxan balle lamanne ya. A ke toxo xore. A ga kalla 30 do sine lamanno a do kuɲa bira. Yogoni 30 do sino sikki, yogoni ti kargo, yogoni ti ɲeru. Aw yimmu mancunu ke ɲa, akhini fillah. Ha. Xa ŋa na toxo ke mugu. An na simmare 100 sine ya bira. Muaz bun Jabal. A yan halalen do haramen bakke me nan xoto sahabeni. Nan xoto umman mu mancuwa. Sahabeni bane fede. Umman mu mancu o do duna gillen naxa. Serenterini a ga xotone. Ha. Haro do doctorani. Akhini fillah. An na sharia ndeberi doctora. Anta Muaz bun Jabal bak. Na halalen do haramen ŋa na bugume. Akhini fillah, o ga na lefi na xeyen xatu, ummancu, i ga tin sahabe danŋa Zaid ibn Sabit, o tella mura maxa. I ga na ti gesunde, marande, walla mereye, mere kitti sire a ra ga merede. A ga na ɲamerinde ko a ga nta gilli. A ga wurundini yimme kamma i do sattannincu. Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, al-Faruq. Kebe ga tonŋundo garenŋa, a gi fatana bakka may. A do kunten ni gelli sahabani njeman noxo, yigu xoro bane sugano ŋa, duran tagumance ga danŋa, a sigire xe ɲageni, ay, a ga sikki ken cigire xe. Axini jamangolle, foyane xadi, a ga dumene, a ga nta kuci. Tammanne me sereni, i ga kara bane i gollun bono. I ga kara bane i battun buruxe. Xana manne simmana ga ɲi jama ɲa kitte. A ken ga kara yogo tan do wuta, a wut da batte. Ken kara yogo tan do wut da batte. Ken kara yogo tan do wut da batte. Axini fillah. Jaman golle ɲani xadi, fumbe a ra ga ɲana golli dumante. A ga toxo yere, abadan. Haran ken kalle palle. Ken do sere bane ngollen bugume wure. A ga kutinti ti sere bane ke ga na kuti. A na woti ti sere bane ke ga na woti. A na suxule ti sere bane ke ga na suxule. A na ɲenge ti sere bane ke ga na ɲenge. Xa jaman golle, o ga ra kebe taxundi jamantere killen kamma, ken toxo dumeniya. Lixiyeni o lixiye fewo. Xoteyeni o xoteye fewo. An ga no ŋa an ta no ŋo. A terene. Jamangolle axini, ay, ke ɲani seren condo me a ɲonki a ra ga sonono. Xambane, la, an na du Alla baneya, an kawana duya, an kawana ngollu ɲayi, axini fillah. Xanga na ro jaman noxo, yogo na ngunnu a nan coxondi, an toŋono yogo jiba ɲayi. An da n kawduntaxu, an da n keme gollin xoraxu, an da n keme sembe. Ha? Yogona loni jiba ɲayi. An na kata tunu nanti an ga fumbe deberini an pe. Ken ɲa ni dura ga sere. Ken ɲa ni seren kata duma yanqandini an ga na jaman noxo ɲa. Parce que jaman noxo ɲa ni an na sere wori an xota ma. An ga da golle su deberi, an na yogo wori an xota. Ken ɲa ni an na duŋe. An na ti Allah ni subhanahu wa ta'ala. An ga na ro tuwaxun kara ɲa, kundu ɲa ni. Ay jaman golle ɲa ni xadi Allah ga xalsini golle ŋa. Ken ɲa ni an na ti fulane ma wara n xanta walla. Fulane ma tampi n xanta tampini. Fulane ma soxondi n xanta soxondini. Ha. Jaman golle ɲa ni ken kinni sere. Xambane. La ngol ɲaŋa haqqati ɲogota an na ti n tampi ale. Xalas an na wara an na daga soxo. Ha. Axini filla. Jaman golle. I ga tini kebe danŋa limine gankaxu. A fo gebe, a fo xore. Gelli i ga tini fumbe danŋa du kinne. A do yonki walle. A do na tuwanu ŋa ni horoma. A do na ɲontondi bakiya. A do ni fasanŋuntaxun sanki. A do nan jikken cirondi tiya. Nan jikken cirondi sertenni ŋa. A do nan karan pay sertenni ŋa. Fasanŋuntaxu dunko ɲageni, ma tuwanun dunko ɲageni. Jaman golle ɲan katta kusu deberi na toxoti a na imanun axaxu. A ya na riti no naxa. Imanun axaxun xa ga rita, ay a na rona ɲin kolla ɲa, sere bane su fasanŋuntaxu be ga danŋa an na duran naga. An na fasanŋuntaxu ke duran korosi. An na dura kamma, an na tigi tay ti ke. An na ti n da wari ti ke. N da toxo ti ke, n da ɲaŋanaŋa ti ke, n da dema ti ke, n kefeyi ti ke. Axini filla. Axini, jaman golle ɲa ni harandan ke lenki. Allahu subhanahu wa ta'ala ga da muro maxa, wo na me dema fisiru ɲa. Ke ɲa ni o ga na ɲa jaman xa, o no axini ŋa o ni xanta. A na maxa ɲa sere yogo a xore no maxa, yogo mu xoro maxa yi. O melinten ne yogo, o melinten ta yogo yi. O no yogo a korosini, o nta yogo korosini. A na maxa ɲa ken ŋa. Ay jama ke an ga na ɲa gesunda na kanan ke an ɲa xen na suwa. Kebe ray fo gebe danŋa, kebe ray fo naxadu ganke danŋa, kebe katta buccinne a danŋa, a suwan bana maxa. An na su fayini yaxa bane axini filla. Kebe ga geben deberini a ga na manke a ga nta yere. An ga xantana moxo be. Kebe ra ga buccinne danŋa a ga na manke an na xantana kundu ɲa, a ga nta yere an na xantana kundu ɲa. Na toxoti jama ɲa ni i ga tini silami na ɲa axini, innamal mu'minuna ikhwa. Ani a wo kefiya de. O ga ma kefi sar suiti me an ga axin no ko. Axi yamma. Axin tamma. Ken do jama al islamiyya ɲa. Ay islama xun jama ɲa ni, innamal mu'minuna, muslimun jama ɲa ni, yani saxe fabe. Yana saxe fabe. Allah subhanahu wa ta'ala dudo ko moxo a soninke lanta bangandini. Parce que a da innama gol ɲoŋundi. Innama adatu hasr ɲa. Kofu mande ɲokke ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala ga na ko toxo, ga maxankuto kebe koŋo, walla golle kebe a ga koŋo. Ken toxo gume bane a fo. Ken ɲa ni o ra yi tini soninkan xanne, innamal mu'minuna ikhwa, ay xo Allah ga tini, mu'min ni bane yani saxe fabe. I bane yani saxe fabe. Aw. Sere be ni ga sare do be saxe fabe, kumpeti ikhwa de. Ikhwa ke be yimme. Parce que i nda ti ikhwa, arabin xanne yani al ashqa. Ayani ku be ni ga saxe fabe. Ken ɲa ni ikhwa. Sere be ni xa ga saxe, xa ga nta fabe, walla xa ga fabe, xa ga nta saxe, o tini ikhwan. Xa Allah subhanahu wa ta'ala mati mu'min ni ikhwan. Ay ati al mu'minuna ikhwa. Ikhwatun. Ay mu'min ni saxe fabe. Allah subhanahu wa ta'ala ti i bane yani saxe fabe. Ken ɲa ni shariatu islam a ga koyini. Nanti islamaxun axa. A yan cembenta damben axa. A yan cembenta feren axa. Akhini fillah. Allah subhanahu wa ta'ala na ke ɲa fayda. Sahaben de ke ɲa tu, yogoni ga di faba keri Bedri kota, yogoni di akhini keri Bedri kota. Akhini fillah. Hari Abubakari a di kafanŋu nanti i telli i faba keri. A xa ma tewe Bedri gajaŋe, i yille falle kani, nanti i tella keri. Parce que kafiri ɲa ni. Farenti Abubakar an telli minna, a ti n telli Abu Quhafa keri. Parce que kafiri ɲa ni. E Allah farenti an kafan coxondi yille an xa kundumpe. Kundumpe. Ke ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, لا تجد قوما. لا تجد قوما. Nakira. Akhini fillah. Sere su wa ni. An ta sere kitana, an ta sere ɲini. I ga ti ke kaman ni mumin ya ga kafirin xanu. Allah subhanahu wa ta'ala do ko kunduwa. Idan an na du xenci ke aye, an nan du fay. An na kundu ɲa yi ba, walla an ta kundu. Gella nga kundu ɲa, ahlan wa sahlan. Gella nga an ta kundu ŋa, an na demande muru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ganno dantanga. Kenge fe amma kisi de, mumin na kafirin xanu. Ngana ti xanuye be, no do kapalle maxun xanuye. Nto do golalle maxu xanuye. Nto do bonteye do wuriye xanuye. Kafir laga bontene, an gana xanu, an xanuyen xempene, aray bontene. Aray xodan katta. Aray wurunu. Xanuye ke xempande keɲe. Xa xanuye ken tancondo me keraga, anga mu manciginde ke xanun. Haraga mo bonte anga mulla. Du fay. Allah ma islami tirindi ana kafirin xanu ken xanuye. Akhini fillah. Kembire. Wona durxoto, wa xini Allah ga tona me dema fisir ɲaŋe, ono a xini ŋoni xanta. O gemi wori wonan tirindindi bakiya. Wonan mexi wara seytane maxa ado fi ɲaminto. Wonan mexi toxo xotoyundo lixiyu. Wonan mexi toxo ay bitambinne iraganti kane walla. O ku xureye ngo maxa, o nan duroxoto, o nan daga, o ni kane xurandi kudo, kudo i xani kane wa. O nan maxi di problème ni ŋara duna. Allah farenti لا يخذله. Mumini haqqe i funu kapalle man kamma. Anta bane walla na toxo. لا يخذله. Allah farenti لا يظلمه, anta tor. ولا يسلمه, anta walla man toran, anta kinni toran. Allah farenti لا يخذله, anta bane xa walla. Nan bagay na bane toxa fi maxa dono. Allah subhanahu wa ta'ala ti muminin ti ke, farenti muminin ti ke ɲan mumini. Xo annabi a nemando muronga kamma, a di sahaba ni di goboye. Sere bane ya gana manke jama ke aytu. Akhini fillah. Farenga sallallahu alayhi wa sallam gajaŋu ɲogoyi. A da sahaba nin tirindi. A ti sere bante gajaŋe ke a ga meriba. Sahaben do soro ɲogoni toxonin ko, i ti o mu fulane wori, o mu fulane wori, o mu fulane wori. Allah fare sallallahu alayhi wa sallama, ay, a ti xa ga da fulane kebe, xa ga ti xa ma wori, fulane kebe, xa ga ma wori, fulane kebe, xa ga ma wori. Nke do wori. Ay muradi niya, ŋatu fumbe ga da banta a ga meri. Ŋatu fumbe ga da banta a ga meri gajaŋe ke. Xanke yaxari ɲiramu yogoni yani ngemi wori. Yaxari ɲiramu yogoni yani ngemi wori. Ay, Allah farenga mulli nan to danga. Ay, a suri ganta ti yaxaru. Yaxarun bani a meri. Akhini fillah. Keniya, farenga sallallahu alayhi wa sallama, a ga hammintaxun do jaman batte. A ga tirindindini baki sahabani. A ga hammintaxun di sahabanin xibaru, a gi finin batta. Anti toxono, anti walla. Ken moxo ani, marana su, tuwana geni, a ga mareye moxontu. A mareye ke xa ga batte toxo su, an xawa ɲana kunduɲe. Ken moxo ani, ay sersu i ga dan cigindi soronkane. Birenga Allah farenga sage nangiri hajjatil wada. Ke fini sahabenin jama. A kota yirige nga 140 000 sahaba. 140 000 sahaba yigondo yaxare. Farenga sallallahu alaihi wasallam a ti yaxarin pulani nke ma wori hiju kede. Yaxarin pulani. Aisha fede, yaxarin toxo bogunte ya sugatu jama ke, ken pede. Kebe soron ɲogoni ya ga tu, soron ɲogoni nta tu. Allah farendi kenya xanta ga bante hiju ke a ga ma daga. Yaxarin pulani nke ma wori hiju kede. Ay, xallu balakum. 140 000 sere. Na sere bane xanta soron kanan kefe. Ken na manne koyini. A yani, ay jama gume su, an nan xawa ɲana an jaman ceda. An ɲana an jaman xala. An ni tunuwa bane bane. Xo xaranŋundana nga xaran konpe. An xaran lemu an nan xawa su toxon tunuwa. Haranga ma kayit fay. An nan xawa su tunuwa bane bane. Lemine lay balla xaranmoxe nga ta tifi bane. Xaranmoxe nta toxontu. Xaranŋundana su ganati xaran lemmandan kota yago he, anke, anke, he, ama xirti toxo. An taxa mulla bada. An taxa nterin kana bada. Kenyan sere gebe i korini xaranga wonati lemine maɲa, lemine maɲa. La xaranmoxe. Xaranmoxe nan xawa xufiyeni xaran konpen kamma. An ga su seda. Leminen te bonten bonten ŋa, an ke biranbe an ga nan palle koyi. Xaranmoxe nga na ɲa gani falle koyi, lemunu ŋa bonten bonten ŋa falle, i soyina falle, i safena falle, an da firinke i na kuru, i ma kawe. Ke xaranmoxe a ranta ku xaranlemo nafa. Na toxo ti xaranmoxen ni yaxamoxen. Xaranmoxen ni yaxamoxen. Man xaranlemon na ɲa i gan cerana. I gan cerana. Sere su xaranlemon ga sere na nga nan palle koyi nta soyina. An ga ntono i nta misono. An ga nan palle koyi i nta gulla seddam. Axini filla. Ke ɲani xaranmoxe de tirindi fo fana fana an xaran konpe xaranlemo kinati istiab. A yani na xaran konpe ke na su mara. Saytara. Na su mara. An ga lemine ke su siyada, i be i kane, i be i falle. Duru xotonte no duru xatan belincu. Tani yogoni haran xaranpo, na tu, a su da famu, walla su ma famu da, an na tunu ti xaran konpe ke, xaranlemon po lampunto ɲa. A na ngana xaranmunde, an na xaranlemon po lampunto ɲa tirindi. An na ti keni manne. Ken ga da tuta, xalas, a wuri a na su da tu. Xencen da de ɲa. Xaralle lampunte ke be ga maxa an xaran konpen no. Axini filla. Idan kembere, marana su a ga meni moxo. Ay, an mere foninga, an na su a fayini ya xa bane. Anta ke xotondini keyi. Ke ɲani Allah farenga, a da yaxare ke tirindi, yille en palle Medina. A ti, ما منعك أن تحجي معنا هذا العام؟ Manne ni yirigi, an ga me hiju do batte. Manne ndan kaba an ga me hiju do batte. Andore Allah fare ke responsabilité xore be ga kamma, ke hammi xore be ga kamma, gollu xore ke be ga kamma, tampiye xore ke be ga kamma. Ama Allah faren kaba, ay ini mere foni ku korosi di goboye. Ama kaba. Ke ɲan xirse su an nan xawa hammin taxunu. Jama kebe i ga ti an ɲani xirse. Anke. An ɲani ke sundana. Jama ngolle ya xini digame dofonda de. A xa xun kitena ya. Damallengan kitena ya. Moxo moxon taxun kitena ya. Na me na xa ɲetu. Limine ganka xun kara kitena ya. Ke moxo wani. Na jama musulaha nga kebe, a do soro musulaha nga kebe na jitande a kitena yayi. Nan golɲa ti sawrannaxu, a ɲana jama ɲa. Nan tuge ti Alla, a ɲana jama ɲa. Na me dema Alla betiyen kamma, a ɲana jama ɲa. Ke ɲani an na maxa mungu abadan, Musa alayhi salam a ga da duwanŋe be ko. Musa alayhi salam, a di kaman xiri, nanti danŋa Haruna axi. Haruna de ŋa axi ɲani. Ushdud bihi azri. Alla ŋa ɲagana an nin cembendi tey. Wa ashrikuhu fi amri. An na kefinŋa annabi ɲimmaxu ke, a xa na ɲa annabi ɲimme xoyi moxo. Kay nusabbihaka kathiran. Kudo Alla, annabi ɲimme ɲan katta an subhanallahi mpinko ŋa siri. O suna ɲa nene bane, o nan subhanallahi mpinko. Ke ɲan xoton ke bane nene ke. Wa nazkuruka kathira. O nan ke, o nan pinko goboyeya. O nan pinko goboyeya. Ando Musa wari alayhi salam, a di gida Harun. Alla ga da ɲa annabi ɲimme ta da simmati Alla xa ɲa annabi ɲimme ke fini. Ay, ke yani Alla faren ga tini, an ga kebe mulla dudanŋa. An muminaxun ta timmene ma kebe an ga mulla dudanŋa, an ga na xanu, an ga xininda. Muminaxu timmante kebe ga sere londini aljanna. Alla faren ti Alla nta kitana manga kebe mulla dudanŋa, an na xanu, an ga xinda. Ke ɲani diga legerinte ŋa silamin jomun cuxili. Yaxarin jomo ɲageni kunŋa walla yigun jomo ɲageni. Ŋa silamin xaran konpon cuxili a suntoxo soninko. Jaman xaran konpo ɲageni, ma sere banan xaran konpo ɲageni. Ŋa kofonin cuxili. Soninkan kofonin cu. Ŋa bannenin cuxili. Soninkan bannenin cu. Ŋa tuwanon cuxili. Soninkan tuwanon cu. Ŋa sembenton cuxili. Soninkan cembenton cu. Ŋa fonnan xayun cuxili. Soninkan ponnan xayun cu. O sunan ke fi, o no kittun kinime, o no golle ɲa golli bane. O no sappa ɲa sappa bane. O no kofo ɲa kofo bane. O suna digan bane. O suna wutu dome. O na yanqandi dome. O suna raga dome. O na wara dome. O ga na ke deberi sine bane. Xay walla. Xaya batte ŋalla axini filla. Haro jamu ku yimme nan tallangobo. A kitene ke ɲa. Misidu ku nan pogu, a kitene ke ɲa. Xaran konpo ku nan pogu, a kitene ke ɲa. Kittu ku nan tallan pogu na bure, a kitene ke ɲa. Xo ga ma ken deberi. O toxo bikki bakana ta. Ha, an ga na ɲi ke deberi do ke, ken bira ŋa teyini ke do ke, ay bonno. An ɲimmi an teyine, a ga bonno. Na toxo ti ken be an ga da soxondi, an ga da katta ke, sere an xaw tigitini ken ŋa. Xa an da soxondi, an daga do ke. An ga na ɲa tu ken bira mungu de kelewo, an da ke, an da bonondi. Xa ga na ɲa ga sere kitte, a xa ga ken deberi. Gefinci, an ta yille katte, an ga mungune, an ga takkine, a ga bonno, axini filla. Ke ɲa ni axini. Walla ɲaagana subhanahu wa ta'ala. A no kofu digan bane. Soninko nga tini xan bane. Arabu na ti digan bane. Soninko na ti xan bane. Walla ɲaagana subhanahu wa ta'ala. A no sappa ɲa bane. Walla ɲaagana subhanahu wa ta'ala. A no sondo mundo mundi me. A no sakondi me, a no kofu. Walla ɲaagana, a no xanundi me. Walla ɲaagana, a na fitna su latoy. Walla ɲaagana, a no alhalenin cirondi. Yummotonu ku alhala, Alla ga na sirondi. Ya rabbal alamin. Anta hasibuna wa ni'mal wakil. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ken bire o ku o watini, قلنا جميعا جزاك الله، قلنا جميعا سمعنا يا أبا الفضل، جزيت خيرا ولا لاقيت من وجل. معك الكتاب فلا تركن إلى أحد، وقيت شرا على ما أنت من عمل. Fa o su da mugu dome, o su watini dome xa xadi, o mugi. Alla ga no ɲa digamu ku mukkano ya, no ɲa golɲaŋano ya ti digamu ku ya. Ken palle, e wo yaxe kamma, sado o ga microphone sagandini, tabatti buruxeya, xirisunŋa kubenu, o ga da baraka saxunden kalima ŋutuna kiniya. O winu warini xadi, i ni sababu yogo yi, ke gemme danŋa yere, a do ke miniye danŋa yere, a do ku digan barakinto mukken ŋa, ke ta xura wurginte yi, a ga ni Alla kanŋa subhana, a ga ni Ban Silla, ken do Ba Jambala Nimaga, a do Ba Modi Jabi, nan daga wara Ba Isa Jawara, na li o ga do sare yaxare kebe kuna ga ni Hajja Tambadu, ke palle soro tananu hadari haragani a su soxo ngaranta konini, Ba Suleiman Haydara, a gari nan hadari a wa ke hino yere, a ga ni suhu yogo yi, gelli ka ko ke suhunundi, Alla ga ni tugura xeeriya, a do Ba Muhammad Jabi, a gari nan padari, muɲinden palle, o wi su ka humanten ŋa, o wi nuwarini, holla kenge mu digamen ga ɲa kebe kanma, a ya ga ni Sawa'idul Ikha fi Jalbir Rakha. Ken palle o mudiri ŋa yere, kebe ga ni mudiru Ma'hadi Nuril Islami, a ga wa hadariye ŋa yere, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, o wa microphone kinnayi, a wa digamu yogonu kinni, a halle microphone ŋa kinni, Sheikhin xayi, a ga hititi xarunde ya haqatinu lixinden da, ken palle kubenu ga moxon siro nan kini kadonu ŋa jawais no yogono yere ga xawa nan taxandi, a na ɲi o do huturo ke naxa, Alla ga na ɲa ijtima'an marhuma. Tayib, munguye, a koni nan xaso nanti, katin kubinu ga yere, i gan xawa, soronga hakajiniya, ni xobo kamiro tankarage, ayo wadi digamen palle, digamana kebe waɲana xobondane katin kudangani. O na here ɲa, o na katin ku xobo, na sababu ɲa, o gana kun xobo, a no dangani segan segan mane, o daga kitene, mun na hanta hinunga, bakka xirse ke maxa, duwana maxa, a buru kundi kebe, darsununga yanqani di mun na hantoŋani. Kati ke xobonden ŋa ɲaana dangani segan segan made a katta ku mun na hanuya, o su no doro hotel londi, o na katin kuraga, o ni xobo bane bane. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وبارك على عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wala latiya, riwaya kama, وسلم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Wa waxati taxe, o do monsieur Cheikh Al-Ustaz Sidi Timera, o ye tuwari. Kalamu ko, yo xawondi, yo simandi, siri. Yo na bare sere so an ga fare ra ke, alhamdulillah, an ga tere ke katte ti hakkile, an ŋo na hakkite sirinŋa. O no warni, ken dange palle o xirisunŋo yere, Mahad Nur, wala Jam'iyat Al Umma Al Islamiyya li Nashr Al Thaqafat Al Islamiyya, kananke be go maxa lenki, ke xarla be o ga noxo ŋa lenki, a ga kaho be wure, gelli 1988, ken kaho ge sigi, sere be ga ken ɲimmankaxu lenki, Alla gara xali hey, ken ni o haba, Ba Muhammad Silla, Silla, xaw hadarenŋa, o Alla ɲagana, Alla ga ne tanga, Alla ga ne dallando o kane, a ga gollu be xa kamma yere, Alla ga ni muso ɲa dangani arjanna, o haba xawere Ba Jambala ni maga, a yani secteur ŋa, xirisu ku secteur, Jamiyatul Umma Al Islamiyya. O haba tana were Ba Muhammad Jaba Jabi, a do Ba Modi, A do o xaranmoxo, walla o haba were, Ba Isa Jawara. A yani Rabitat Ulama Soninki Gambia, Gambia Soninkon kaho, xaranŋano, xaranŋundano do xaranŋano do tuwano, i manken na ya xawa hadare ŋa yere. Ken danŋen palle, o haba were, o xana ɲani xadi, ken ŋa ni Ba Suleiman Haydara a were. O Cheikh ŋa, Cheikh Oustaz Timera, an ga ra kebe ko, alhamdulillahi, o da batte yogo wari yirigi. O rabita ke, na tuwanon kahume, Allah subhanahu wa ta'ala maxa gemmen palle, Ba Suleiman Haydara ya ɲa a sababu ŋa, a do kahume, moga xarala suga yere, ken ŋa ni tahfizi, o da su mundu na su kahume, o golindo. Sawane, sawane. Sawane. Naam, naam. Yo, sawane, ante yere xa, alhamdulillah, lenka yani Ba Muhammad Silla, a yana batte maxa ŋa, Jam'iyatul Umma al-Islamiyya li Nashri Thaqafat al-Islamiyya, ke xarala ge ya ni yawure. O na ke ko, Cheikh nda nanti, alhamdulillah, a do jidi a tan. A do jidi kudo, ka honu beni go moxo na gollen talla laga o kittun pilli. Ba Suleiman Haydara, an na nimisi wase nanti, ka wo kebe an ga ɲa sabu ya ŋa sigi, yirigi, alhamdulillahi. Xoy Cheikh ŋere ko moxo baraken ne ka hoɲe. Allah da ɲa yirigi, o de sere kita kebe ga sponsor ni ti Gambia su, Gambia mu mancu, na musabaqa ne ba. Qur'ane musabaqa Gambia mu mancu, gellahi me mayi. A da million xa nafa xa, a da xalisi ke xa su kini xa mene, batti bane. A da su kini. Ba Isa warni digamu. Insha Allah, magare ken talla mangan. O be ni ga taxula honnan xayo. O kume ke muhadara xiri de. Ba Jambala, a do Ba Muhammad Silla, i ya ne ke muhadara xiri. Xa xalate su ga taxunu yere, nke gere hibe hamu. Ken ni na koy nanti i kun gollen cuni jama golle ɲa. Gelli ga terrano ku Sarlon do Angola do ine do me batte ɲa ga jama gollen bane. Na li wara malenki kota ke. Ke xirinde yimme heti kunŋa. Ay menne o ku honnan xawi be ga, o ku be ga beranga lenki kota. On xawa, ono hakkilin ko kahumey, ono gollu, ona tintomey, ona metu, ona gollu ɲa bane, ona kor dagana kane. Oro xare mu be garin, ina katu kapamey, ona katu birene, bire moxon posire, koy Cheikh gere ko moxo. Warante hosu kappa ga diga beni ko. Xa, o ku hamende ke a kine, on taxa diga men gilondini, wa su noir. O manu be ga yere, a do gida ɲaxaro ina noir siringa. Kaho be ga su, Mahad Nur yere, a do kaho be ga su boro xati yaxarun kaho, a do jamaat wala taxtalif, i kungo me seda siringa. Ina noiri, o ma hajja tambe do, a yani i mankenga. Gelli hige ke koni ngere kona danga, alhamdulillah, le ja, yaxaren cu, ay mane yaxaren cu konta, ko me sere su konta. Ille na jinin xa xobo, a do mini honi, i kun ɲaxaro yande ken curti yere. Kendi, kende kappe ɲa tiri, kende kappe ɲa ne ken cu na wande. O kuku me tampe suwari. Ken tampe imbula xore kappe, kappe ke, kaho ke, ande ken suya. Lagi kota ke, geli suxuba nge ay taxono office ke, min garni taxo yere. Me tampe suwari, manani, kaho ke do jama ke. Xara lemmo, xara moxoni, a suwangiri nan golli. Kappe ɲa ne ke suya. Digamen ŋa be ŋono xa, alhamdulillah, waxatin taxaye, o sikke xa dangani ro, Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala, o kahonu kuro jamanu ko Allah ganni baraki, i barakinto ni Allah ganni jidi, Allah ganni jidi. Hada wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sallam. طيب، جزا الله مديرنا القمقام على هذه الأقوال الطيبة. Ken palle, o wa digamen kinni o Sheikhinŋa, o sarana, a ga ni Ba Isa. Yo nani hakati yeregen tenne noxondi, li yege sabuda. Barakallahu fik. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Wa sukuɲini Mahad Nur, a xirisu a kananko, xaralenmu, yaxaru, yigu, wa su nuwarini, na dugeli Mahamudu Cilla, nan daga wara waxenŋa Sufiyan Darame, a do daro yella lagana daro, kendangi halle, a do axin kutuncu, wodi be toxonko, be toxon wa su nuwarini, a do Cheikh Souleymane Haydara xa wa nuwarini, Bori ho su ga di sababu ɲani. A da silaminun ka ho meme Gambia tuwano, no ɲa bane, banaxu, al ittihadu quwwa. Alla da ken ɲa ko, faren da ken ɲa ko, a do ɲa bane, ken ni xeerin po xoren ɲa. Al iftiraqu ashaddu min al khutura. O ga na sanki bakka me, ken ɲa masibon nan xoranta, o ga na ɲa bane. Wa xiselli ti me do wa nuwarini, ken ta yoga kacana misiri ke da gari. A ti na Gambia ri yen joppa sasa 30 sine. 30 sine a ga rini Gambia yere, a ga rini tafsiri ŋa Gambia yere, Alquran xaranŋe, a ga rini soron xaranŋunde Alquran ŋa. Ho su ga di sababu ɲani. A kite kan moxo kota ye woy, o ga gilli basse o ga rini ndo kan kaba. Ntinke wa munda, na majaxol liti pour a na Qur'ana ke tafsirin doy. A ti majaxol lanta yirini. A ti Cheikh Timmera, a ti ya maxa yanqanten ni, a ti an ga na ko ken dangani, ay go di ken ɲa lawa yirini. A xa ɲa ken moxo xa di. Alla da ɲa markaz ke simawu ga ɲa no, i su ga ri groupe ke wara kona da. A daga bane ta yellerini. A do sasa na xa 30 sine. An ga di 30 sine, ken biti 30 bito yi de. Cheikh Timmera ken ni Gambian ke ɲa. Alla wa sedene ken ŋa, a da Gambian kon xanu, Gambian kon xa da xanu. Yo ken xa n xotonta fofo su me xanuye. Bore laxara kota Alla ga jamanu benu xilli. أين المتحابون في؟ أين المتجالسون في؟ أين المتجاورون في؟ أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Yalla Alla ga na ken ɲa wo su danŋa. بارك الله فيك. فقد استفدنا من شيخنا الجليل، كما يقول الشاعر: إذا أفادك إنسان بفائدة من العلوم فأكثر شكره أبدا، وقل فلان جزاه الله صالحة أفادنيها، وألق الكبر والحسد. O mashayikhinun su nuwarini, o ga na kiɲere, o na ti: إن لكل سفينة مرسى، ولكل سيارة محطة، فها نحن الآن في محطة سيارة شيخنا الجليل. طيب، i ti ustad ŋa ra ga ni Cheikh Malamin Jangana, fa أين هو؟ Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. O kontani siri, o da silaminun xa su su nuwari. O ga taxa kebe kundu, o ga horma be di dina ke di, a do Soninkara. O xiri su ɲa na tihi yanda golli, o su wa yi xeeran noxoni. Sakkati o kubenu ga soron naxa. Ken ɲa ni yirigi sinendi sumbudo xati da ho xore dabari na mitinu dabari dingiran suwa. Na hay doroxotonto ɲan cigi. Dina ke ga katu sabatini, de manden ga katu ɲana dingiran suwa. O ga katu daga kane, a su sababu ɲa yogonu way. I halle o noxondi, o ga kebe doranta kitana. Ken ɲa ni certificat ndabari ni sere gabe ɲa ni, xo ga na taxuraxe be kita, himminu ga na pare, o na kulle ti ken taxuraxe ya, o nda daga noxu tana, o na ke taxuraxe, o na kiniya. Ken ɲa ni o ti da Malami Jangana ri ti, nan ta na toxonun kini, a ga kini kubenu wa lenki kubenu taxe nga ra di, taxe tana ga na ɲa kun xa taxe be ga kini, o na ila kiniya ga di. Xa harsa o ga na ri, o na doroxote, o na warinde ɲa, o ha badangani ken ga ɲa Mamadou Sillay. A do a na Mamadou Jaba, Jambalani Maga, Alaysa Jawara, o di Silamani Haydara, a do ken tana, Alay Modinu, o di sigira xe ŋari. O ku a na soro naxa, o rini salli yere xunne ya. O rini bire no na salli, a nan calli yere xunne ya. An ga na ri, an ga na lemunu ŋari, ga ɲangal hala be di. I ga doroxoton pour yuxu mane dangani. Hakkile nga sere suwa, an kappe ken ka hoya. Ken ɲa ni, diga men ngi lonna maxa lato, Alaji Malami Jangana, a na ri, a na toxonun kini, sere be ga warjaxe ke kille, taxe tana ga na ɲa banun xallun ŋa na i ma pare, i ga na pare, inshallah, mo ga ra kiniya. Ya, a ti Haruna Gakou bayani ɲaana xumbane. Masjid Bilali. Ya, mexen. Yunduma, ɲaana yunduma, inshallah. Ya. Ayo, gidi France, ariya wayre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watina alhamdulillah, tigen Allah subhanahu wa ta'ala da. A ga do tawandi ke wula liŋinta an palasi. Ke ɲa ni o ri taxoda kawannun terinka. O Allah ɲagana, ella Allah ga no ɲa gol ɲaŋanoyi. Ti wumbe o suroyen ga di o duna a do laxara. Ke ŋa na giri noxo, Amara ga ra ko moxo be, kuni certificat dinu ɲa i ga di dabari. Monati danŋu i ga di dabari, nan cede, sere benu ga gollini, Alla dangani. Pour sere tana na ɲaxe di batten ŋa. O di yogonu kini, honu ŋa yere, honu xawano ŋa ni i ma kini hinan nani. Sere be ga ni toxo mugu, alhamdulillah, na Alla tiga, be xa ga mi toxo mugu, xa n xa na Alla tiga, me bi kota yogo warini, an xa xalle ŋa kini na ŋa. Xo ga du moxo be, silamin kawonu ku, na hatanantoyi, a ganta, na dinan dema, soronga malni, xaranŋe ŋa moxo be, dinan tuwaxu, a do nan golli tay. Ke yani golu be go maxa ma minna be go maxa. Soro yogonu toxo ŋa yere, yogonu wa yere, yogonu xa nta yere. Inshallah, xo tayimun daga, wucce lato, soron kanu na lato. O wa toxonu gu xilli, sere benu gi kinni ke ta mara, Alla bay kamannu nkonno benu gi kinni. Toxana be go maxa yere, ke ɲa ni Alhaji Sufiyana Darame, ke ɲa ni mudir. A ya dangeni ke, nan taxa gollini Alla da. I ga ra jama ke be ko lenki, a na gelli soro benu ga xirini kattayi, o na ɲa bane, ko na kinnay. Ah, keda ke nas mona kini muhadiri ŋa, tibba. Inshallah. Masha.